Ақтөбеде де жаңа жылға аман жеткен жұрт ағайын туысын құттықтап, кішілер үлкендерге көрісіп барып, мереке кеңінен аталып өтілуде. Ұлттық киім киген кимешекті әжелер Есет Батыр мөлтек ауданында 2 шақырымға жуық жерді жаяу жүріп өтті. Ән айтып домбыра тартып тұрғындарды мерекемен құттықтады. Қалада көшелерінде жер-жерде киіз үйлер тігіліп, ұлттық тағам дайындалды. Әр киіз үйдің жанында қолөнер шеберлерінің көрмесі ұйымдастырылған. Алаңдағы мерекелік концерттің соңы ұлттық спорт түрлерінен сайыстарға ұласты. Халқыма, елімде жақсылықты тілеймін. Жеріміз, қызымыз кетіп, көптен келіп, құтпырып, төрт түлік, толып, шайлауға толы, ақ болсын, ағымыз мол болсын, халқ аман болып, еліміз тыныш, аманшылық тілеймін. Ұлыстың ұлы күні құтты болсын, ағайын. Елімізге тыныш, берекелі болсын, оразайы құтты болсын, іргеміз бүтін, отбасымыздың мерекесі көп болғай.